Kami sampaikan sesuai kesepakatan dengan Bapak Keamanan, siapapun Anda yang membuat onar akan kami tuntut untuk mengganti rugi biaya administrasi. Hey! Sekali lagi, siapapun Anda yang membuat onar akan kita tuntut sesuai kesepakatan dengan Bapak Keamanan untuk mengganti biaya administrasi. Suryo Wijoyo, kembali kami informasikan, mohon kesadarannya masing-masing. Siapapun Anda yang membuat suatu onar akan dikenakan sanksi untuk membayar biaya administrasi pementasan. Ya, Bapak. Tengah piye tengah
Hey!